Thimu ya lushaka ya rugby ya dzi Springbok i khou ṱoḓa u khwaṱhisa matambele ayo a muyani u itela u thivhela khombo ya thimu ya lushaka ya New Zealand kana dzi All Blacks mba matshelo nga Mugivhela. Mabokoboko vha ḓo vha vho vhea iṱo kha vhatambi vhane vha vha khombo vha dzi All Blacks u fana na Jordie Barré. Mutambi wa fly half wa Mabokoboko Handre Pollard o tenda u amba nga nḓila dzine vha ḓo dzi shumisa musi vha tshi tamba na dzi All Blacks. One thing you don't want to give them is broken field, and you don't want to give them time on the ball. So the way we kick and what type of kicks we kick is important. I think we've got a good plan. We've planned well this week. But then it just comes down to execution again, and it's just, our kicking game functions with everybody's got a role to play in it. It's not just the, literally the kick or this and that. So Jordie is great in the air. He's massive. He's a very tall guy. But there's also other areas where you can go to. Musi Mabokoboko vha tshi kunda dzi All Blacks mahoḽa, kha vhathu zwo vha zwi tshi tou amba uri ndi hone vha tshi khou vusuludza matambele avho avhuḓi e vha a sumbedza nga ṅwaha wa 2019. Thikhithi dza mutambo uyu dzi khou ḓura u swika kha rannda dza 1500 thikhithi nthihi. For us as Springbok team, I think it's a good opportunity to improve to the public where we were in the past. Time moves on, you have to adapt. So hopefully we adapt and play not a different style, but a better style to the public and a winning style as well. Thimu dza rugby dza fhano Afrika Tshipembe ndi kale dzi sa tou tamba na thimu dza shango ḽa New Zealand, fhedzi Pollard uri dzi All Blacks vha phanḓa nga matambele kha mabokoboko. It's test match rugby. It's not Super Rugby. It's something different, and we'll try to contain them, whoever plays, as much as we can. But they've got 15 threats on the field at all times. Mutambo uyu u ḓo vha wa vhuḓana mbili vhukati ha mabokoboko na dzi All Blacks. Nga murahu ha mutambo uyu wa mbamatshelo, mashango aya a ḓo dovha hafhu a ṱangana ḓoroboni ya Johannesburg vhege i ḓaho.